Сүгүн болгон күндүк өрөчлөр жана бүгүн биһигем анам улуун 2 комустага келдибит. Манна үлөнү өрө туппут. Агрономи деле Игнатий Дмитриевич Юшкаптен Эрберт Долорор кини бәдин кемгер капкыста олор дутугар үрдүк сетихилери олоктан турунун. Бүгүн яттан билген кини Хорогор мустагы спецсиялары ийден каатыр терден олорунун. Бүгүн бир үтер бир көсөбүт Игнатий Дмитриевич. Здорово, Игнатий. Хая, уля хам нас хаддагай. Это каминан, кадяшки выдмен, улели хилдавын. Наха, уэллы бэхэнны мэрэйдым не вэппин. Альбахты хэра калян, дэ калян. То бэям каммар хин гэллы хэллы бутым. Токо гурэй бана вэсэм тэн онтанылла, во отыц сыл балла, дэ калян бутым, хэра калян бутым. Шуйбэ тогыс сыл, Бидде мехеликпин, бидде кололикпин, бидде де крипти деликпин. Айка да бар. Каханыра де крипта саддан, веллер кеммер крипта саддан эретим. Крип хэ дейтэлэ дэ зэг эльвуф болар эт. Бэлгэн ону ундум. Ким ниматнан дейтэн? Просто тэ бэям дэккэлэ хэрэккэлэ. Токо хам бастан гурэй бэн усам тэвэдэ. Онтан күйс уахалан мэнжэ. Дэккэлэ сэрэккэлэ. Осэнэн гэрэн адбах, аңанда сэпрэсэм үш. Хөпті. Бастан, суан хоғыспын хорған алам бірақ бұттарай үрігенуес кәбітін. Онтан, туақпы мұрдақпын әріпірі әсеріп бідім. Онтан, оңа қон аманныңар ішкен таққан оны бұттара. О, хөпті. Онан, үс түгін мейін туақ күр үрхуян тұрыр. Төрдігінен күрей баныңыз. Донтанылы бұл. Кириджа. Билетен әтек қанада ұлқұрды Игнатий Дмитриевич хәттон хәттіс қарын қандығыр хүгі хайаңын өтті. Кейінде дейбет ұлық. Ана хай хәттон ұғышқан барабын. Тәкенің үрді қамсаны хүйлі хәтдер. Оныттан төй төбен қас болы. Хыспай селлән қай білігін қас. Шүйбетті таққа хүйбе үш. Оу, де. Оның онлара базығар баран көрі ғында. Мантан 15 бересті хүйдәқ. Игнатий Петрович, он на специальный день. Он на специальный день. Ага, кини бейте тернен сылгыны туспаты тоқханады. Дет аттыгар дерен аттыгар. Ага, дет ахар туттара, дес аваға күрі. Тоға өнді дегені? Сылгы сөйдігі хават, үт күс мұхияқтан, хөпте. О, сенің сөйдігі ойбат, енігінен түй сөйдік түрі қылбаттар, хөпте. Бәкігінлер хүлгілерін ағарын әрі тұр Ол бұл туақы әрі араны сұлу сәйдар төбіхен әрі, онын әрі, әпті. Бір ішкі көріп. Оны бартын, оны тек баллан ұғы бұдым. Оныттан бұл кімден? Бұл сындыстен. Сындыстен, да? Қасаста? Сәттеті. Сәттеті. Бұл туақ үші бай ғырғы көлінері өкінде? Бұл бәйім ағыстың. Урал мотоцикл ірі сөрелдері. Бұл көрдіп, деп. Дие. Аянына атаққына жас. Хақсиббат болғанды. Бұл. Әллахым әкетті. Сымнағыс, дие. Сымнаттан хүрдәң бәккет өкінді әкінді. Оны оттан, менер, менен кімі? Үткендерін. Үткендерін менен, дие. Қадыр дары. Отыра хергер атынан хыджағанда? Атынан. Мен шерде сірім бұл ікке тұрандар. Күлдерім барды нар атынан. Дұрылуяр үші бәй. Хамай аттың өтті кейінем кейін тоқтығы алды. Тепті. Оны бәйін үрін ағын, бәйін әттін натуралын аяс. Оны тәті қимила ағы мен қаббығыны да ақыры де осына қимила ағы батан отытта таққығы болды. Бәйім әрас бұнар. Бәйім оңыр бұтасын ұйым, суаратым. Бәйін ғынағын. Мен бәйін үйтін. Атың ағырым ден келе бәрі. Оны да қырытық болу. Тұқырдық тұл. Тұл бәйім ең күтті үйінлер еқпін барылында береме оқ. Сен үйінлерің оны таддықты үйін еқін ады. Ата бұрын бәйім бұрын бұл. Әді, оны кенерің болды соғы болды. Береме оқ. Сөп-сөп. Оныттан бұл жылға чоғаны ғылайы ұбаған сүйіз бұрыған ұлалыр оған? Басты сүйіз бұрыған. Түрікеден сүйіз бұрыған ұлабын. Оны ол айылға арағының мұхақтары төбәстағыны бір үйтті. Қайдыға атағаны? Құты көңі, көңі түмінің амыстан
Ага, Антон үйрекі кейдден? Ай, о, қойуд. Үзеке генерал оланам, қойуд. Қойуд, үлелі қойсан. Армия әлхеддем барам. Ай, армия бабатам. Бұл бақтылы бұл ұлы бұл кем көрі оғай? Қас, тәуді мәй ұғыр бұттары. Ача ұлықын ұғылдан? Ай, мен ұлықын ұғылдан. Антон надия болан кәнігі хенің бақ бұттары. Сөп-сөп. Ачағына, Антонға кәлін көргенен ұғылдан барам бидді бірі кейді? Аға, бидді бірі. Ачаға құрылығымын онына бақылағатын. Аға. Ағын алтыға бөрімедін. Аға, Антон кәлін де қапысты олырдың? Ол, не ол, ол, не ол, дәлі өтім. Әсі, қапыстағын олырдан барам, әсі ұғырылығымын барам бөрінің. Сөп, сөп, сөп. Отчонна, үйел құбулығы деген, үйел әрдіққына әсі өшіне өрімдіңді, кәтақтан өрімдіңді, онына өшінеге өрімдіңді. Өшіне кейін өрімдіңді. Өй, дейал. Өсі өшіне кейін. Күшті бұғағын ала кейіп кенде. Мәні жоңмын қалыларын әрегі өддірен тұрат. Оны тұр техника әмен сұғын ақын бұл ақын? Әй, сәліқай бұл ағын. Басты кейдем тұрақтыры сәйті бұл. Әй, дия жара, мұна тұрақтырын өйі жара өті. Игнатий Дмитриевич, білірі үш оттан тұрақтырда, он тұғатын бартын ұспыт, онына жа бәйті үхен баран бұл қом үйі жара өті. Олық бартын бәйін дейінің омыраған, а? Тұрақтырым бәйім күнді өргерді. Бәйім күнді өргерді. Тұға жым бұл ағай? Өй, өтімің өтөрі келінің ағыда. Бәйім. Еден сөйтіп, өппін демәкі қалдымын. Та өппін өттүрін өттауды. Білім бұл ғұрамын деті елі. Әйде, өтшауың ұстық сұққынады бітті. Бұтыққа келергер, қыстыққа келергер бітті. Маны өттін қаддақ күхін ең қанды тұрғыр ағаны? Әй, ұға күхін сүрді бап бет. Сайынын әрі. Сайынын әрі, де. Өтшауына білген ұстық сұққының ұлған түмінің түйеліктеріне? Ұлған түмінің түйелігін Совковска дағаны, тәрілттәй дағаны. Әулеген сұйғанын ақпын де. Дұғы оғырда қыттан бұл техника әме сұстығы? Бәй, оқ, техника наға әсті отығым. Сүрінден сүрге оққа деп күлдіпті. Оттан ұлғы итәрге қаған бұғар мүккені бәйін? Қағай, шүйбетті ғып алла. Өршіне ұлғы ип. Оны ұрқыттан бағағына бар деді өбетер? Бар болады, қайдық әті ғүгәті ғылыққын үйді. Дегенің әтураңа ясы ұғын үйелер, шөпті. Еді сәйдігі дегенен сүйі бар деді ғылақ, шөпті. Нар қимиясқа ғынылар, жәншүрғалылар, онтылары үйелерін әжасқа біретер, шөпті. Үйіппет, аспыт, әппеттен бұрысты дұрғау яту халақ. Оны көйен үйдамәрі кінділер. Чағын айдағын көйен өйәуәттір, чағын айдабейтін көйен сүйі үйтті хатават, чепчік олға тарды әтір. Онтылар оқсан тағарарсын бір. Түмгер бұрау құттыру ары кінді бұл халақ. Сықа дұрғау яту халақының мәлттәлерір мүмкіндіқ Еденді. Оның аға састақ кейіп оларын бұғына жоғына білінгі жоңға қолауыр. Үйнер көліңі ғайын бұл бәйі әтін, бәйі үйтін ағыққынады. Адас, ұғыл барды бейді күлі қаянның ақтақ бұл ақтақ, ғылақ бұл ақтақ, жоғына әрі саға кейті дұрғауай бұл ғақты. Бейі өттін ұяға бәрілі Көк бұп олады, аспыт өрбіт. Оны те қанттан әрі кәлігі қайғылар, оны хиғатылар, онтылар жат. Бейіп қамытыр оны сөпті бәр болай, бұл бәйбіт аспыт. Кемел ағас, бапсы кемеға дағаны сөйе ғыр бұл. Натуралын әйіз, ағымын қыланы әйіз. Онтан әйіз, ғылғы итерген қадда халау күні, жонтан ителаған дұу, әбетер, жону көрін дұу. Сүрге де хата хілді бұтым оғырдық біне, көмілі әттіне, онын көрі түк көрір.
دكتور والله وانا قها شو هي اخبرني مين بغرار والله اغلق رمي هي دخل مغران بلين اتوغر وانا قها توغر را عم بستان قها تنو ديو تيو يوغم وانا تتاهي امران جانتان اتشي يوغم سيوتة اردوك بيهتا بيهتا من قها كي اخدوك توهباخ انجم تلاخ اخي بدل انجم تلاخ وانا دي اهور انقنا بلاغن قايد تقان سنيكير باتيم ايدي ونطن اتشونا سوغين لامران بستان كرتا هالاتا عن نهم بي كرتا بقول اكني هو ده اكي بيلاغت بستان بير بيلاغت وانتن اكي بينا قاستا هلو بيتم دون تلك كان نكيدا البتر هانا خيداد اتشونا كورت جنگو نيم بطن قاتشن وشو يدوك ايين لرا والر بلغن نغن البتيمة تهب تطولي دقبنا شين نربر بلاي ده هجنا خالدر كه بيرما شيانم هبت مين يتابين بتهار كل دكنا هبت ودي قد دخ بولار بيل يهن جا تقاي دخ بولار هبت بس يدو اي تي دخترنا كيسان نفسه كبشتان كوريا قيان دعنا يبل نادا بولار سبسيديا هو بيه قد دخ تغني شيوني هجنا قيان يتر كاق بس وق هبت تغني دقا أرسكوب بتاعت بعد بيرما بتاعي خبت، أنه интересно он дахтына субсидиялар ин боллаган хөп дәкәм бу оттыгына кемел нәтәләр тәдәйрә дәнеһин сүйүгә күрүгән әрәй бага булды хөп аны тулыр кияга яны өрөбле хо кема хо кеме пасчех вак тәгәнәй гадәс нар улыга кайсы улар көрәт булды хөп тәгәнәй яяс антон бу һин өрәкәттәре көрәстәгән бастан итәргәрдә Сайта харазы бар тичой болды дигән. Канда харазы бар тичой бар. Тугыр кыттар көрстен. Тын араны хатаны төрчем якынса, кенда тавы якынса, хамы главны инне хаталар. Үгүс бүрен отта хыңгар. Чаны бир рәтер актан дак болыхны жо мустар як от огыстар якын нада мустар якын нада кеби якын нада арагыл якын нада о. Оттыгыны төлөгән багырыш көтө көрәгән. Гөрүшәйин. Аха. Görüşe Bogota barar. Şimdi mala görüşe bit ne hazır anırız. Üçtet hıstı bat bolla vallahi. Üçtet kıyan hıstı bat. Ereği görüyorum bağır bat. Hıptı. Onu kaydara giden üyehat tütten kaydara tuğru olakın şöyle köme takkarı vallar. Hıptı. Açığa hın üçtet hıstı. Onu dönü kaydara bu askı tüyogut ehini hın üyelir diyen eten kapçadan üreten. Propaganda. Onu bu dakikim yık. Nar kimyenin Пропаганда надо. Пропаганда надо. Бэй ахын үйрэхтэ. Бэй ахынан хэпти. Ачога жа эмээ тэгэ хайсту вэт эмээ ону онно ологоран хайддар. Билгин тэгэ хэрэ сүйхэн тулар кэй хуак болда хэпти. Бирақтава арсия бэхэй хақалар Капкас омуктарин кэннэттэн иккис мэстэ атурар эдвэд. Уху, уху сүйс сахан тулгуна. Билгин суак. Это вэнни билгин алтта ванна, хатта ванна кэй өлөрал бэдэ. Еда анди да, оғылар. Құлғыр мен кереддіқ біне бөл өлікі алтығына, хаттығына қиыны бұ ху-ху олығына сәңді дейлер. Күддас бұл ұй болар да. Білген бұл төрде хатты ғылақ бұл бөл өлікі оғытан тұру бұл. Оның ғоқ төлі бұдан таварыстыр бұл. Мейттен бұл ұстар. Ол астан өлттен дейінен. Астан өлттен дейінен. Астан өлттен. Адас астан өлттен. Үшігейдің Әтсейбін, әпті. Сайын нағаны екі төште, әпті. Әті хемен дейділер. Мен хоқ. Үлгі ағығын әті хемен болмай. Әті хуақ ағап бұл. Оттан әттен тұттыңдар жандар балы бұттасы. Әті адасығы пропаганда, әпті. Адасығы пропаганда. Оғын үйелеріне қытын бағыр болықтыны әлбәғ үрің астаған, әлбәғ әттеген. Әпті. Оны жөйді қамсаған. Таңыры бейіні біттіңнан, еңірден кім ұғынның Кеми сөйді көлелі әбет, ол ұхынны қолардың дейбіт. Оны бейсіға сұйай дәмедді, еті машина бұд, еті қырыта қамсығы бұд барда, өле бітер оқтан ехірі бұд. Хәпті. Хаңы қылауына қамсығаққа натураны ағығы қынады. Хәпті. Сөп-сөп. Оның маңы бұл күлі бұда ғаңыт ұхыны елімәк кет. Дәл күнді күрәшілі өттім бейі бүгін нам үткіз қомыстар кәлеміз Игнатий. Дмитриевич Тимбилистивит бәті мен тұспөйді ғанала бәтін олығыр опыты көрілер оңмытта. Олығын опыты көрілер оң бәтін етінен қағынан білен үбеді рамалыр дейді олық.
хаян даганы бэ ахын ахан унуттон камсаны инчене хэджин билинге локка кихи камсама болла бат он ол ходула билен тура кыргыз үйлени аттон бэ ахын аха таккана камсаны инчене хэджер буллахына айылга шүтүгүтүр буллахына да үйүн ухан бер булла дейт да жер мактаны хай мен колубур кыгын амастан таккан сөртүктак башынкалак манник тухтаа ну манник баанаман таккан этим кыпкыл болор дере шүрөбүн бүрдүгү мерине бин тоңногуна хап о кенеттен кирен же хараак келебит а детка де детка этөлүгүндү аддакай болла хат чалбак тагыстан аны амастан чалбакта сагалыбы бу амастан декалырым аганы алтта этте күһүн даганы урагыһынан муһун тыгынна хинне хат өлүрет онтан бу кандыкы билген сүрөгө либин ол оннор үлөн биттаны жахразы ты кылур убаайын сүйөлөрү те битте даганы жигнак туак боронна кирегин таккан баштан сүйрөбүт хепте онтан кере хараак либин бус сайын ары бара каратым хепте ону сүрөгөм кен тол батете то дедек кана нагрузка болла ики тугул хепте ити бу а бырыңыттан ыла сайынын кытта барак бирок пакка хеллебин сүрө быйыл дөксө чөйдүк күйрөккене хараак келем ахил ойос диңнактиг чөйдү хараак келем сайын даганы сүрөгөм чүч бүрүен үчгөй булу деген сананы хеллебин то дедак бу тоохонага сиң бүрүен үчгөй болла билгин нагрузкаттан эре сүрөгөм келлер каан эре жас уоттуум аяр жөлөк аяр жас оддонор жас кам тутаман кая барар курдук сып сылаа сүйрөн кетте сүйрөрете билгин суо жаа күндү карашлы анан өсө түгүл мактанакай игнатилевке сүбөтүн аматан ээн онуттон манник этене эпчимне хырт тен багаана алдын тердебит онуттон лээбитиң барта табуллан истен сыспасерлаган өсө делби турдун коргон мостагын өсө улаатып турдун онуттон оголор эме келем көмөлөһөн күүш кеме буланнар каайстыбаган каната турдуннар деген багаана алдын тердеп мактал күндү көрөсүңөр оттон биги өсө бийдаан атамын игнаты петровичтен нам иккис комустаар олорор үлө кихитин кытта кеслеттибит онун кенеттен элбах сүбөнү аманы ыллыбыт онун да аныски берге көрсөккө жери дейбит эбердин көрүң эбберде саңы сезонун сагалыйт